Hai, selamat siang. Saat ini aku lagi mau makan tepoki. Tepokinya itu, nih lihat ya. Ini dia. Tuh, ada bawang putih, ada tepoki, ada jamur enoki. Ini nih. Tuh. Aku mau makan dulu. Nih, bawang putih. Hmm. Ya. Tepokinya aku beli jadi, cuma dimasak kayak masak mie. Hmm. Hmm. Aku bikin jamur enoki. Kemarin aku beli di hypermart. Hmm. Yang aku pernah emang bener ya, kata pepatah, nggak boleh makan sambil ngomong. Apalagi ini pedas pisan. Berarti kita makan dulu ya, tanpa ada ngomong. Hmm. Hmm. Gat ala perih. Hmm. Dah, kali ini aku mau kasih tahu kalau bawang putih itu enak banget, apalagi dikukus kayak gini. Ini masih sisa tadi ya, perih, pedis, dan panas. Cuman tadi pas batuk itu pasti sakit banget karena itu pedas ya. Nih, mukaku sampai merah. Mari kita makan lagi. Hmm. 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 Tadi bawang putihnya nggak tahu beberapa, cuman tadi saya ambil satu tempat begini, aku rebus, dan beberapa aku nggak tahu habis berapa tadi. Yang penting aku udah makan. Semoga lebih fit ya, karena ini katanya salah satu antibiotik katanya. Jadi makanlah bawang putih. Kalau kalian nggak bisa mentah ya direbus juga boleh, atau setengah matang juga boleh. Nih ya. Hmm. Ini setengah matang. Hmm. Kayaknya udah lebih enak karena batuk tadi, jadi flu-nya udah mulai berkurang mungkin saat lagi makan ya, tapi nggak tahu nanti.
Mudah-mudahan habis ini bisa tidur. Masih banyak tuh. Oke, kita lanjut lagi. Sampai di sini video kita hari ini, siang ini. Sampai ketemu di video yang berikutnya. Bye bye.